on jälle käes see, milles päikestas näeb seimede aeg, mis viivuks nii mööduvalt läheb. Ma sammud nüüd sean sinna, kus jälle õhtust saab päev. Sa seda ju tead. Ma loodan, et aeg seisma jää. Head saalis viibijad! Alustame Tartu Kivilinna kooli 33. lennu 9. D-klassi lõpuaktusega. Palume lõpetajate sissetulekuks püsti tõusta. Lugupeetud saalis viibijad, armsad lõpetajad, klassijuhatajad,
Head lapsevanemad, pereliikmed, lugupeetud direktsioon. Inimesele on loomuomane midagi tahta, midagi oodata ja millestki unistada. Sageli on need tahtmised vägagi materiaalsed. Tahaks uut telefoni, tahaks uusi riideid, tahaks palju raha. Muidugi unistatakse ja tahetakse ka paremaid tulemusi oma lemmikharrastustes. Olgu see siis sport, kunst või muusika või sootuks midagi muud. Kuid üha sagedamini kuuleme ka sõnu, et ma ei taha midagi ja ma ei tea. Aga kas poleks tark ja lihtsalt teostatav, et me hetkeks, praegu ja siin, mõtleks sellele, mis meil olemas on, millega me oleme rahul ja millele oleme me tänulikud. Pole paremat kohta kui nüüd siin. Loodetavasti oleme me just nüüd ja praegu me kõik siin saalis viibijad õnnelikud, rahul ja tänulikud just selle hetke üle, mis kohe toimuma hakkab. Iga hetk on kordumatu ja tähtedesse kirjutatud. Miski pole juhuslik. See, et sa astusid esimesse klassi 2011. aastal Tartu Kivilinna gümnaasiumisse ja su õpetajateks said Kersti Näär ja Laire Kannel, see on kirjutatud tähtedesse. See, et sa leidsid siit koolist oma lemmikõppeaine, oma armsad sõbrad ja loodetavalt ka oma lemmikõpetaja. Muidugi, tähtedesse on kirjutatud ka see, et kõik ei peagi sulle meeldima. Ja kõigile ei peagi sobima need asjad, mis sul kästakse teha. Aga loodan, armsad õpetajad, et praeguseks olete te nii targad ja otsuseid tegevad, et oskate selle mitte meeldiva endale ka meeldivaks mõelda. Ja väike nippi kasse päeva. Asenda sõnapaarid, ma pean, sõnapaariga ma tahan ja sa näed, et sinu soovitu ja ka unistatu täitub, sest sa oled ise seda kõike tahtnud. Sõna saab koolidirektor Karin Lukk videosilla vahendusel, sest haigused ei küsi ajast ja kohast, nad lihtsalt on ja ta elab teie lõpetamisele kaasa kogu südamest. Soovime talle head paranemist. Armsad koolilõpetajad, meie imeline 33. lend. Siin te nüüd olete, jõudnud oma esimese suure lõpetamiseni. 9 põhihariduse omandamise aastat on selja taga ja nüüd olete te lõpetamas seda haridusteed, mis paneb aluse teie kõikidele ülejäänud õpingutele. Need sambad, mille te praegu selle 9 aasta jooksul olete rajanud, peavad kandma kogu seda hariduse ehitist, seda hoonet, mida te homsest alates hakkate juba ise püstitama. Jaan Kross on kirjutanud ühe väga elulise kooliromaani nimega Vikmani poisid. Selles raamatus on palju imelisi mõtteid. Aga see mõte, mida teile täna teile kaasa tahaksin anda, selle leidsin hoopis selle raamatu järelsõnast ja tuleb see Toomas Liivi sulest. Ja ta on öelnud, me kõik oleme pärit oma koolist. Tõepoolest, see kool, kus me käime, mõjutab meid kõiki alati väga tugevalt. Te võib-olla ise täna ei taju seda ja ei saa sellest aru, sest elus on väga palju niimoodi, et selliste oluliste ja tähtsate asjade puhul, et nende sügavat tähendust meie jaoks mõistame me alles siis, kui me saame seda distantsilt kuskilt eemalt vaadata. Ja nii on ka koolidega, kus te õppima hakkate, et nende tähendust teie elu jaoks märkate te võib-olla alles mõne aasta pärast. Alles siis te näete, kuidas Kivilinna kool on mõjutanud teie edasist eluteed või teie edasist haridusteed. Te kõik olete pärit Kivilinna koolist. Ja Kivilinna kooli jääb alati alles osake teist.
Me jääme alati omavahel seotuks. Ja meil on väga hea meel, et te kõik olete olnud Kivilinna kooli õpilased ja et teist on tänaseks sirgunud sellised toredad, vahvad noored inimesed. Ja ma tahaksingi täna teile öelda, et iga kord, kuhu elu teid ka edaspidi viib, mõelge selle peale, et te olete pärit Kivilinna koolist ja leidke alati tee tagasi ka meie juurde, kui teil selleks mahti on. Head lendu, meie armsad 33. lennu lõpetajad! Ja pole paremat aega ja hetke kui just praegu, et anda kätte lõputunnistused 9. D-klassi õpilastele. Palun seda tegema Laire Kannel, klassijuhataja, õppejuht Pille Saadjärv ja õppearendusjuht Küllike Pedaste. Põhikooli lõpetab kiitusega Liis Ernits. Siiapoole. Liisi jutt on alati huvitav kuulata ja on tore, et ta ei karda oma arvamust avaldada isegi siis, kui ta eksib. Ta on üsna julge ja valmis tegema asju, milleks teistel tavaliselt julgusest puudu jääb. Tal on hea huumorisoon ja ta suudab teisi naerma panna, saab kõigiga läbi ja on hästi seltsiv inimene. Väga andekas joonistaja ja käsitöötegija. Tema abivalmidus ja kuldsed käed on nii mõndagi tüdrukut aidanud käsitöös paremat hinnet saada kui näpud villis või sõlmed kudumis. Hästi kohusetundlik ja taibukas, pole ühtegi matemaatika ülesannet, mida ta lahendada ei oskaks. Humoorikas, aga tööd tehes suudab piisavalt keskenduda, et tulemus oleks maksimaalne. Ta on väga tegutsemishimuline, kogu aeg teeb ta midagi ja tihti mitut asja korraga. Käed rüppes istuda pole tema moodi. Ta on hea kõiges, mida teeb, sest ta teeb seda hingega. Visadust on temas palju. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Heda Saare. Armas Heda, sind on klassikaaslased iseloomustanud nii. Heda on väga intelligentne ja nutikas, tal on alati hästi arukad ideed ja ta on tugev tiimitöös. Loomult on Heda hea huumorisoonega ja hästi seltskondlik. Temaga on huvitav rääkida ja alati saab koos nalja. Ta on julge, avaldab oma arvamust ja jääb sellele ka enamasti kindlaks ka siis, kui teab, et kõik temaga ei nõustu. Kõige targem inimene meie klassis, nii mõnigi kord aidanud hädast välja keemias, matemaatikas või füüsikas. Sa võid talle kõigest rääkida ja ta kuulab sind. Heda on ka väga kohusetundlik, ta teeb kõik oma asjad ära südamega. Heda joonistused ja kunstitööd on väga ilusad ja realistlikud. Ta on väga andekas inimene ja hea sõber. Kui temalt midagi küsida, on tal alati oma arvamus ja seisukoht. Ta on abivalmis, aitab alati, kui oskab ja saab. Suhtleb kõigiga avatult. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Eva-Kristiine Tammine.
Eva-Kristiine on ülimalt siiras ja ehe inimene. Ta on pigem tagasihoidlik, aga tema sees peitub suur kuhi empaatiavõimet, südamlikkust ja soojust. Eeva on iseloomult hästi loov. Tal on vahvad ideed, mida talle meeldib jagada ning alati on tal mõni hea mõttevaruks. Eeva on täpselt see õige sõber, kes peaks igaühel olema. Võõras seltskonnas tasane ja tagasihoidlik, kuid omade seas julge ja kartmatu. Samuti on ta selline ka esinedes. Ta on nõus laval midagi pöörast tegema. Ta annab endast alati maksimumi ja on väga hoolas. Eeva on väga kohusetundlik ja armas klassikaaslane. Ta on alati nõus kõike aitama ja mõtleb alati teiste peale. Ta märkab kohe, kui keegi tunneb ennast halvasti ja oskab hästi inimesi lohutada. Samuti on ta alati positiivne ja naeratab iga päev. Suudab igas olukorras jääda rahulikuks. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Kertu Riin-Tera. Kertu on üks parimatest sõpradest, keda võiksid endale tahta. Kui sul on mure, siis ta on alati olemas, et kuulata ja sulle abiks olla. Ta on väga hooliv ja sõbralik tüdruk ning temaga saab tundide viisi naerda. Ta suudab sul alati tuju paremaks teha. Ta on väga usaldusväärne, nii et talle võib kõigest rääkida ning temaga ei saa kunagi jutt otsa. Samas on ta ka uudishimulik inimene. Kertu on ettevõtlik ning tal on lai silmaring. Ta on kohusetundlik ja tema peale saab alati kindel olla. Kertu on väga arukas ja pingutab kõvasti, et saavutada selline tulemus, mis talle meeldib ja sobib. Alati abivalmis ja lahke, ta ei unusta kunagi kedagi ära. Kertu on väga jutukas ja rõõmsameelne, kuid vahel natuke häbelik. Ta on otsekohene ja aus, temaga on meeldiv teha rühmatööd, sest ta on aktiivne ja tegus. Temaga saab nalja ja saab ka tõsistel teemadel rääkida. Kertu teab, mida ta tulevikult ootab, on tubli õppija ja ta pingutab heade tulemuste nimel. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses ja bioloogias Kelli Annama. Kelli on väga hea südamlik inimene, alati rõõmsameelne ja tegutsemisvalmis. Ta on aktiivne ja töökas, teeb alati kõik õigel ajal ära. Kelli on asjades täpne, talle meeldib, kui kõik on omal kohal. Tal on lai silmaring ja oskab nii mõnestki asjast huvitavalt rääkida. Ta on abivalmis ja omakasu püüdmatu. Ei jäta kedagi hätta ja on valmis ka mitu korda mingit teemat üle rääkima. Kellit näeb väga harva kurvana, alati on tal naeratus näol. On hästi sõbralik, siiras ja hooliv. Alati teeb su tuju paremaks, kui tunneb, et sul on olnud halb päev. Ei lase kellelegi liiga teha. Kui Kelli kuhugi läheb, on kõigil kohe hea tuju. Ta on hea huumorisoonega ja oskab üllatada. Teda saab usaldada. Kelli on suurepärane fotograaf. Võõraste ees veidi häbelik, kuid omade seas vägagi naljatlev ja julge. Tal on soe süda ja ta hoolib inimestest enda ümber. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses Kardo Ehamaa. Kardo puhul on tore tema rõõmsameelsus ja huumorisoon, sest see ajab ka teisi klassis naerma. Ta on ka püüdlik ja arenemisvõimeline. On vaimukas ja sõbralik, ka kohusetundlik. Kohati teeb ära kõik kodutööd, mida on teha vaja.
Kardo on meie klassi spordimees, korvpallis väga hea. Koolis vaikne, aga väljaspool kooli väga tore klassivend. Suudab jääda alati konkreetseks ja rahulikuks rasketes olukordades. Tundub huvitava iseloomuga ja üsna arukas poiss olevat. Kardo on alati olnud vaiksem, kuid kui ta räägib, siis on see igakord midagi vaimukat, põhjapanevat ja silmi avavat. Hoiab alati olukorra kontrolli all, kui teised selleks võimelised pole. Meie poistest kõige tagasihoidlikum. Tunnis küll teeskleb, et ei oska asju, kuid ma usun, tegelikkuses on ta mega tark. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses, inglise keeles ja keemias Maris Filatenko. Maris on üks julgematest meie klassis. Nii mõnigi tema roll meie jõulupeo etendustes on meelde jäänud, sest ta mängib need hästi välja. Maris on väga hea suhtleja, saab kõigiga läbi ja on alati teistega suheldes rõõmsameelne. Maris jääb ilmselt kõigile meelde oma kõlava naeru poolest. Alati mõtleb teiste peale ja on väga hooliv. Pole ühtegi väikest Kersti klassi last, kellele Maris ei meeldi või kes teda ei tunneks. Talle meeldib magusat süüa. Oskab joonistada ja tantsida, armastab loomi ja sõpradega aja veetmist. Samuti oskab Maris olla toeks inimesele kui vaja. Maris on tihti rahutu ja närviline, aga ta on ka väga abivalmis ja temaga on tore rääkida. Marisel on hea kujutusvõime ja huvitavad mõttekäigud, nii et temaga on alati lõbus. Ta on otsekohene, ütleb välja, mida mõtleb. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses, keemias ja bioloogias Carmen Grigorovic. Carmen on seltskondlik. Talle meeldib teistega suhelda ja erinevate teemade üle arutleda. Ta esitab alati häid argumente. Carmen on ülimalt püüdlik, töökas ja sihikindel. Ta ei jäta kunagi midagi pooleli ja ajab oma asja lõpuni. Carmen ei anna kergelt alla. Ta pürgib alati aina kõrgemale ja ei lase ennast millestki kõigutada. Carmenis teeb hea sõbra see, et on alati sinu jaoks olemas ja valmis kuulama. Tavaliselt paneb just tema tähele, kui kellelgi midagi kehvasti on. Ta oskab hästi asju organiseerida ja on aktiivne. Carmen on väga kohusetundlik ja hoolas, teeb alati kõik asjad valmis selleks ajaks, kui vaja on. Talle meeldib väga sporti teha ja teeb seda ilmselt rohkem kui keegi meist meie klassis. Carmen on ka väga sõbralik ja selline, kellega on hea rääkida moest. Samuti tunneb ta huvi inimeste vastu ja käib küsimas, mis juhtus, kui keegi tegi midagi uut ja lahedat. Ilusa naeratusega ja säravate silmadega tüdruk. Ta on lahke ja soovib kõigile alati kõige paremat. Ta on väga hoolikas ja punktuaalne. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses Mariin Kala. Mariin on esmapilgul pigem tagasihoidlik, aga tegelikult peitub temas palju enamat. Ta on sihikindel, ambitsioonikas ja võistlushimuline, ta ei anna alla. Mariin pingutab alati ja ta on väga töökas ja hoolas.
Ta on tavaliselt mitu asja korraga käsil ja see on imetlusväärne, kuidas ta jõuab korraga mitme asjaga tegeleda. Marin on väga sõbralik ja südamlik, alati valmis teiste muresid kuulama. Pigem vaikne, väga hea stiiliga, lahke ja hea sõber. Tahab kõigile head ja aitab alati nii palju kui oskab. Jääb viisakaks, suudab olukordades jääda neutraalseks. Samuti on Marin väga tubli ja tragi tüdruka iluvõimlemises. Ta on väga positiivne ja alati rõõmus. Palju õnne! Põhikooli lõpetab Ott Kiveste. Ott on tark, lugemishuviline ja abivalmis klassivend. Esindas meie klassi luulekonkursidel ja osales alati hea meelega jõulupidude etteastetel. Ta on hästi julge ja hakkaja, hea näitlemises ja etlemises. Otil on hästi lai silmaring ja laialdased teadmised mitmes valdkonnas, millest ta ka rääkida oskab. Ta on seltskondlik, aga pigem vaiksema loomuga. Sõbralik ja tegus klassivend. Poistest kõige osavõtlikum ja aktiivsem. Alati nõus ennast pakkuma, et klassi au kõrgel püsiks. Ott on terane, talendikas, töökas, kannatlik ja vastutustundlik. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega kirjanduses, ajaloos, geograafias, bioloogias, kunstis, liikumisõpetuses, käsitöös ja kodunduses Liisa-Lotta Lamp. Liisa-Lotta on väga intelligentne, eriti paistab ta silma loodusainetes. Juba väiksest peale teadis ta väga palju rääkida loodusest. Liisa on tunnis hästi aktiivne, räägib ja mõtleb kaasa ning kui keegi teine midagi ei ütle, on tema alati valmis rääkima. Ta on väga julge ja seiklusimuline. Liisale meeldib teistega suhelda ja oma arvamust avaldada. Ta on üks väga andekas ja lõbus klassiõde. Ta hoolib kõigi heaolust ning arvamusest. Liisa on super nõustaja, alati teab, mida öelda ja on oma arvamusega. Samuti oskab ka hästi seletada. Liisale meeldib väga kunstiga tegeleda ja kõik on Liisa suured kunstifännid. Väga sportlik, tark, käib pidevalt olümpiaadilt olümpiaadile, hea sõber, hea huumoriga. Tal on alati mõni põnev lugu rääkida ja ta oskab väga hästi inimestega suhelda. Ta on väga julge, avatud ja tore. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega keemias Laura Lukas. Laura on alati olnud hästi julge, aktiivne ja tegutseja inimene. Talle meeldib väga erinevate inimestega suhelda, arutleda, analüüsida. Laura on väga püüdlik. Tal on omad eesmärgid, mille nimel alati pingutab. Ta jääbki silma oma ettevõtlikuse ja innukuse poolest. Laura on meie klassi kõige lennukamate ideedega. Alati mõtted jooksevad ja kui temale midagi usaldada, siis ei pea muretsema, kas asi saab tehtud või mitte. Sest Laura alati suure innuga võtab, teeb ja tegutseb ja seda juba algklassides saadik, see on imetlusväärne. Samas on Laura ka seest väga soe inimene ja temaga rääkides tunned südames soojust.
Ta on väga hea asjade korraldamises ja planeerimises, suudab panna erinevaid inimesi koos ühise eesmärgi nimel töötama, nagu näiteks jõulupidude etteasted. Laura oli alati see, kes oma vabast ajast tegeles meie klassi asjadega. Tänu temale oleme perfektne klass. Palju õnne! Põhikooli lõpetab Liis Musta. Liis on väga rõõmsameelne ja tore. Temaga on alati hästi põnev rääkida ja temaga saab alati nalja. Ta on väga jutukas ning abivalmis ja väga hea tantsija. Liis on südamlik ja aus klassiõde, väga hea loovtööpartner. Pigem tagasihoidlik, aga väga armas inimene. Ta suudab erinevates olukordades hästi positiivseks ja rahulikuks jääda. Ta suhtub ka erinevatesse raskustesse väga mõistlikult. Liis on väga töökas ja ta tahab alati ennast parandada ja edasi areneda. Ta on tõeliselt hea sõber, kuna ta ei tee teistele liiga ja soovib alati kõigile parimat. Liis alati teab, kuna on õige hetk kedagi lohutada või mõni kalli teha, kui kellelgi pisar silmas või meel kurb. Liis on sportlik. Ta on üks naljakamaid inimesi, aga suudab ka naermisele lõppu teha, kui asi on tõsine. Samuti on Liis väga lahke ja sõbralik ja talle saab alati loota ja oma muresid kurta. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega matemaatikas, kirjanduses, käsitöös ja kodunduses, ajaloos, geograafias, kunstis, liikumisõpetuses, keemias ja bioloogias. Perit Pedaste! Perit on väga abivalmis ja tal ei jää kunagi midagi tegemata ja ta on väga püüdlik. Mõtleb alati teiste peale ja on enamasti rõõmsameelne. Ta on ka väga usaldusväärne ja pakub alati head seltskonda. Perit on väga südamlik ja sõbralik tüdruk. Ta on alati teiste vastu hea ja õiglane. Väga harva on Perit kellegi peale pahane. Peritist kiirgab ausust ja lahkust. Ta on just kui headuse etalon. Perit on töökas ja pingutab alati, ta on eeskujuks teistele. Hoolib kõigist ja on väga aruka jutuga. Kui tal on midagi toredat teistega jagada, siis ta seda ka teeb. Väga tore ja särtsakas tütarlaps, alati kui on mingi probleem kodutöödega, saab Peritilt küsida. Temaga rääkides õpid alati tema kohta midagi uut. Peritile väga meeldib maailma avastada. Ta on sportlik ja hea tantsija. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses, käsitöös ja kodunduses Karmele Liisa Puusepp. Karmele Liisa on alati väga rõõmsameelne ja ta käib ringi naeratusnäol. On väga seltsiv ja talle meeldib suhelda. Hästi usin ja oskab teistega arvestada. Karmele Liisa on sõbralik ja hea klassiõde. Ta on väga abivalmis ja temaga on mõnus tiimitööd teha, sest ta oskab nii kuulata kui ka kaasa rääkida. Meie klassi pikk tüdruk. Alati kõigi vastu tore, mis ka juhtuks. Väga usaldusväärne, talle saab alati kõigest rääkida. Ta on alati abivalmis ja nõus oma asju teistega jagama. Tal on alati mõni huvitav idee, mida teha, ning ta võtab osa ka teiste plaanidest. Ta on väga ajaga kaasas käiv. Ta on sõbralik, lõbus ja lahe inimesena.
Tal on selline iseloom, et ta saab kõigiga hästi läbi ja oskab suhelda inimestega. Karmel on väga armas, sooja südamega inimene, vaikne ja töökas. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega inglise keeles Nele Marii Rahnu. Nelel on peaaegu kogu aeg rõõmus tuju ja säras ilmades. Tal on väga nakatav naer ja see kõlab klassiruumis tihti. Ta on väga särtsakas ja ka lavalaudadelt on seda näha olnud. Nele on väga sõbralik, tore, heatahtlik ja rõõmus. Talle meeldib võtta asju rahulikult ja teistega arutada. Jagab tihti oma toitu teistega. Nelega on alati tore koos rühmatööd teha. Ta hoolib teistest ja suhtleb kõigiga avatult. Nele Marii on väga lahke ja abivalmis. Ükskõik, millega tema poole pöörduda, ta alati aitab ja annab endast parima, et teisi aidata. Kui Nele midagi kooli kaasa võtab ja teised temalt küsivad, võib ta kõik ära anda nii, et ise ei saa midagi. Nele on ülimalt hooliv ja ta tihti muretseb, kas teistel on kõik korras. Ta on väga ennast ohverdav ja paneb tavaliselt pigem oma lähedased esikohale. Nelele meeldib suhelda ja ta saab kõigiga väga hästi läbi. Ta suudab asju võtta lihtsalt. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega kunstis, käsitöös ja kodunduses Karolin Raudam. Karolin on väga julge tüdruk. Ta võtab kõik väljakutsed vastu. Tema peale võib alati loota, ta ei jäta sõpra hätta. Ta on väga vaba suhtleja ja sõbruneb uute inimestega lihtsalt. Tema silmis põleb alatihti kelmikas säde. Karolin on lahke klassi õde. Ta oskab kõigiga koostööd teha. Ta on töökas, kui ta tahab olla ja aitab inimesi, kui on näha, et kedagi vaevab midagi. Karolin on armas ja siiras inimene, kellele meeldib suhelda. Ta on ka hästi lahke ning pakub teistele alati seda, mis tal on. Karolini üks kirg on joonistamine, millest ta ka väga osav on ja seda teavad kõik. Kõige rohkem peab meelde Karolini lahkus ja rõõmsameelsus. Ta on aus ja otsekohene. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega kunstis, liikumisõpetuses, bioloogias, käsitöös ja kodunduses Janeli Reinberg. Janeli on väga armas, sõbralik, abivalmis ja hoolas. Sa võid teda usaldada ka silmad kinni. Ta on ka väga sportlik. Pole spordiala, mida ta ei oskaks. Isegi kui tal midagi alguses kohe välja ei tule, ei anna ta alla. Ta harjutab seni, kuni tal kõik saab selgeks. Janeli on väga korralik tüdruk. Ta teeb alati kõik korralikult ja annab endast kõik. Ta on hea tantsija ja laval on tema kõrval turvaline olla. Janeli on väga rõõmsameelne, hoolib väga oma sõpradest ja on nende eest valmis ka iga kell üles astuma. Janeli on hästi pühendunud asjadesse, mida ta armastab ja ta pingutab kõvasti oma eesmärkide nimel. On kohe näha, et Janeli teab, mida ta teha tahab ja kuidas sinnani jõuda. Ta on hästi otsekohene ning julgeb ka oma arvamust avaldada, ütleb välja, mida saaks parandada või paremaks muuta. Janeli on aktiivne, hooliv ja intelligentne. Palju õnne!
põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses Henri Magnus Roks. Henriga on alati väga lõbus, ta teeb pidevalt nalja ja need on ka head naljad. Ta on alati hea südamlik ja ei soovi kellelegi halba. Alati hoolitseb muusika eest, näiteks klassireisidel. Henri on see päiksekiir, kes muudab ka halvima päeva heaks. Ta on muutnud meie klassi ühtsemaks ning teinud koolitunnid põnevamaks. Ka väljaspool kooli on ta alati sõbralik ja seltsiv. Henri on unustamatu isiksus. Ta oskab alati kaaslastel tuju rõõmsaks teha. Pole keemia tundi, kus ta ei ole meid kõiki naerma ajanud. Henri tegi alati meie klassireisid nii toredaks. Ta on juba oma olekult naljakas persoon. Henri on väga jutukas ja tal on vahel põnevaid lugusid rääkida. Henri mängib hästi korvpalli ja temaga on tore biljardit mängida. Ta on vaimukas ja nõus kõigiga suhtlema ning meeskonna tööd tegema. Henril on alati midagi positiivset öelda ja väga harva näeb teda mossitamas. Ta on väga hea suhtleja ja ei karda minna teiste juurde rääkima. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses Kasper Rosenthal. Kasper on tark, kuigi seda vahel näha ei ole. Muidu on ta vaikne ja räägib harva. Meie klassi itimees. Kasper on poiss, kelles on peidus palju rohkem, kui ta välja näitab. Ta on tore ja oskab teha head nalja. On napisõnaline, kuid seest väga vaimukas. Ta on julge, leidlik ja praktiline. Kasper suudab meid alati üllatada, näiteks keemia tunnis, kus ta selgest taevast vastuseid ladus. Ta on väga tore ja abivalmis. Temalt saab alati küsida abi ja siis ta ka aitab nii palju kui saab. On ka väga lahe isiksus. Ta on võimeline tegema kõigiga koostööd. Kasper on tegelikult väga tark ja arukas, kui ta tahab olla. Kasper on väga intelligentne ja on nii mõndagi meie klassis sellega üllatanud. Tal on lai silmaring ja teadmised mitmest valdkonnast. Kasperile meeldib tunnis õpetajatega rääkida ja ta oskab alati häid argumente millegi põhjenduseks välja tuua. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega keemias ja liikumisõpetuses Karmel Saar. Karmel on sõbralik ja lahke, ta on väga aktiivne, võtab osa üritustest ja tegeleb spordiga, on hea võimleja. Ta on väga moekas, energiline, kohusetundlik, töökas ja sihikindel neiu. Karmel on hästi ettevõtlik ja toimekas, teda võib nimetada rööprähklejaks, sest ta tegeleb alati mitme asjaga korraga. Karmel on suhteliselt positiivne ja rõõmsameelne, ta naerab ja naeratab tihti. Karmel on hooliv ja otsekohene. Kui tahad ausat arvamust, saad alati tema peale loota. Tal on alati head ideed, on ambitsioonikas, abivalmis ja imeline klassikaaslane. Temaga on meeldiv teha rühmatööd, sest ta töötab ise kaasa ja kuulab ka teisi. Karmel on peale selle veel väga hea esineja ja imeliselt ragi inimene. Ta on alati hea tujuga, ta hoolib inimestest enda ümber ja saab kõigiga hästi läbi. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses Ketrin Saks.
Ketrin on armas ja sõbralik tüdruk, ta kohtleb kõiki hästi. Ketrinile meeldib teisi aidata, nii et ta pakub ennast väga tihti appi. Ta on hästi heatahtlik ja talle ei meeldi ebaõiglus. Ketrin on väga lõbus, lahke ja tähelepanelik tüdruk. Ta on väga ettevõtlik ja sportlik. Alati võtab asjadest aktiivselt osa ja tiimitöös saab tema peale loota. Ketrin on hooliv, tubli, abivalmis, rõõmsameelne ja südamlik klassiõde. Pigem vaikne ja rahulik. Geograafias kõva käpp ja jalgpallis tema vastu mängida ei tahaks. Ketrin on väga sõbralik ja suure suhtlusringkonnaga inimene. Ta teab alati kõigist kõige enne informatsiooni. Hoolib kõigi heaolust ja on avatud kõigile. Ta on valmis kõigiga koostööd tegema. Palju õnne! Põhikooli lõpetab Romet Tustav. Romet on meie klassi üks naljatajatest, kellele tunnis teisi lõbustada meeldib. Mõnikord teeb ta tunnis mõne naljaka märkuse, mille peale kõik naerda saavad. Üldiselt on Romet sõbralik ja tore poiss, ta ei tee kellelegi liiga. Ta on vaikne ja tasase loomuga klassivend. Vähese jutuga, kuid kui ta räägib, on selleks tihti mõni hea nali. Temas on peidus rohkem, kui ta välja näitab. Naljakas klassivend, kes on pigem oma ette, aga isenesest sõbralik. Tagasihoidlik ja mugav, aga viisakas ning tal on hea huumorimeel. Koolis on ta rohkem vaikne poiss, kes teeb oma asju. Romet on hooliv ja muhe klassivend. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses ja liikumisõpetuses Sten Robin Veske. Sten on hea südamlik ja sõbralik, alati abivalmis, oskab hästi korvpalli mängida, usaldusväärne ja kohusetundlik. Sten Robin on koolis üpris mõistlik ja tõsine poiss, kes keskendub tunnis õppimisele. Vabal ajal on ta ka lahedam ja vabam ning talle meeldib teistega suhelda. Ta on tark ja töökas, pingutab heade tulemuste nimel. Sten on meie klassi pillimees, ta on andekas nii gitaril kui ka trummidel. Lisaks on ta hooliv, aitab, kui on mingi probleem. Tore sõber ja klassivend, kellega on hea vestelda. Poistest üks parimaid õppijaid, alati kõige vastu lahke. Sten on ambitsioonikas ja taibukas, lõbus ja asjalik. Sten on arukas ja teeb ülesandeid, mida kästakse. Ta on hästi nutikas ja tore. Palju õnne! Armas 9. tee. Pikema juttu rääkisin ära tutipäeval, seal kõnes, kõik kuulasid hoolega. Nüüd tahan teid lihtsalt tänada nende 5 koosveedetud aasta eest. Kõikide toredate kogemuste eest soovin teile edu, tarkust ja et te oleksite rahul oma valitud teega. Kallid lapsevanemad, juhtkond, kolleegid, kes vaatavad videovahendusel, teid kõiki tänan abi ja toetuse eest. Aitäh!
täname ka klassiga omalt poolt oma kallist klassijuhatajat Lairet. Sõna saab õppejuht Pille Saadjärv. Armsad päevakangelased, kallid õpetajad, head lapsevanemad, kõik inimesed, kes meiega ekraanide vahendusel. Proovige meenutada esimest septembrit, natuke vähem kui 9 aastat tagasi. Siis tundus kooli tulemine suur asi. Sai aabitsa, pinali, koolikoti, õpilaspäeviku, pinginaabri, oma esimese õpetaja ning ei pidanud enam päeval magama. Nüüd on juba tükk aega teie suurimaks sooviks saada suureks. Kristiaan Blond aga ütleb, ära kasva suureks, ainult siis saad olla õnnelik ja täita oma unistused. Tema raamatu peatükkide pealkirjadeks on täiskasvanud muretsevad, lapsed lõbutsevad, täiskasvanud virisevad, lapsed unistavad, täiskasvanud eiravad uudisimu, lapsed järgnevad oma uudisimule, täiskasvanutel on rutiin, lastel seiklus. Täiskasvanud ei usu, lapsed usuvad. Täiskasvanud ei imesta, lapsed imestavad. Täiskasvanutele loeb tulemus, lastele loeb tegevus. Täiskasvanud ootavad muutusi, lapsed teevad muutusi. Täiskasvanutel on kohustused, lastel võimalused ja nii edasi ja nii edasi. Ometi tahavad kõik lapsed saada täiskasvanuks sellepärast, et saada vabaks ja teha, mida hing ihkab. Siit ka soovitus. Hakka oma elu nägema kohustuste prisma asemel läbi lõputute võimaluste prisma. Nagu lõpuaktusel alati mahub tänasesse päeva palju armastust. Heldival pilgul vaatavad tänaseid lõpetajaid, emad, isad ja oma õpilasi, takseerivad hindavalt õpetajad. Usun, et kõik on tulemusega rahul. Lõputunnistuse said motiveeritud, tublid, ennast juhtivad, uudishimulikud noored. Armsad õpetajad, head emad isad, meil poleks täna sellist lõputseremooniat, kui ei oleks teid. Aitäh teile! Täna saame koos tagasi vaadata, et veel paremini edasi minna, ikka koos ja see kooslus, õpilased, õpetajad, vanemad. Ja see on edu ja õnne võti. Oma tööd hingega teevad klassijuhatajad, jäävad meelde pikkadeks aastateks. Hea klassijuhataja Laire, sinu mõtted ja sinu edasi antud kooli ja elutarkused suunavad sinu kasvandike terve edasise elude. Sa oled välja teeninud oma klassi õpilaste lugupidamise ja see on suurim tunnustus. Võta kõik, mis on kaunis ja hea, oma südamisse. Kui sa nii teed, siis leiad, et maailmas on olemas kaunis olemus. Elada elu, elama nautides. Tartu Kivilinna kool tänab sind Laire Kannel tulemusliku klassijuhataja töö eest. Armsad lõpetajad, meie kooli motto on õppiv, arenev,
loov. Õppida aga saavad ainult need, kellel on lapselik suhtumine kõikjal, kuhu nad lähevad ja kõiges, mida nad kogevad. Ära ole, tean kõike suhtumisega, vaid ole selle asemel õpihimuline. Tean, et enamus teist jätkab õpinguid. Suundute teadmiste uutele jahimaadele. Mingu teil seal kenasti. Nüüd peab juba ise minema, kõigepealt vastu suvele ja siis suuri muutusi toovale sügisele. Minge ikka, üks on mees ja teine taga, süda õiges kohas, sära silmadesse, julgus südamesse ja vapralt edasi. Kõige suurem aare, mida elu saab pakkuda, on mälestus. Pea meeles oma õpetajaid, klassikaaslasi ning toredaid aegu Kivilinna perega. Tuleb uus, sa teed ta ise, ise oma jõuga, oma mõtte, oma tahte, südame ja jõuga. Tee ta selline, mis oleks, teistest läinust parem, selline, missugune iial ta pole olnud varem. Kaunist pidupäeva, edukat lendu, õnnitlen teid! Sõna saavad 33. lennu õpilasesinduse juhtkonna liikmed. Armsad koolikaaslased, lugupeetud direktor, juhtkond, õpetajad ja lapsevanemad. Ja ka armas koolimaja. See maja on meil olnud juba 9 aastat just kui teiseks koduks. See on pakkunud meile peavarju, tuge sellel ajal, kui me omandasime teadmisi, lõime sõprussuhteid, naersime ja nutsime. Selle koolimaa seinte vahele jäävad igavesti meie mälestused, mida me 9 aastat oleme loonud ja me oleme ülimalt tänulikud, et me saime üles kasvada ja ennast harida niivõrd hubases ja soojas keskkonnas. Aitäh koolimaja! Kallid õpetajad! Me tahame teid tänada selle suure töö eest, mida te olete meie heaks teinud. Te olete meid harinud ja jaganud meile oma elukogemusi, et mis saaksid tragid ja tublid inimesed. Kogu selle 9 aasta jooksul oleme muutunud julgemaks ja saanud palju targemaks. Ja me teame nüüd kindlasti palju rohkem, mida me elult soovime. Ja seda palju tänu teile, head õpetajad. Päris kindlasti jätate meile igavesti südametesse ja mälestustesse. Me loodame, et ka meie vend jääb teile alatiseks meelde. Jääme teid igatsema, armsad õpetajad. Minu armastatud lennukaaslased, ma tahan tervest südamest tänada teid kõike. Selle eest, et me olime üksteise jaoks olemas. Nende aastate jooksul me oleme väga edukalt käinud oma õpetajatele närvidele. Ja samas pärast pannud neid imestama oma tarkustega. Oma vanematele ja õpetajatele me oleme tekitunud väga palju rõõme ja mõõnasid, kuid ajaga mõõnad ununevad ja rõõmud jäävad. Ma tahan soovida teile armastust südames, edukaid ideid ja hoolivust üksteise vastu. Aitäh! Lugupeetud lapsevanemad, oleme saanud teiega jagada oma suurimaid saavutusi ja rasketel aegadel olete jaganud meile oma julgustavaid nõuandeid. Usun, et ka teie jaoks on olnud 9 aastat keerulised. Võib-olla on just olnud raske näha meid iga aastaga aina suuremaks kasvamas. Aga nüüd, kui oleme lõpetamas oma 9. klassi, soovime teid tänada, et olete olnud meie kõrval selle mägisel teekonnal. Tundub nagu päev, mil 2011. aastal astusime esimesse klassi Tartu Kivilinna gümnaasiumisse, oleks olnud just kui eile. Need 9 aastat on läinud niivõrd kiiresti, et see on lihtsalt ulme. Kõik need aastad on annud meile palju õppetunde, palju naeru, palju uusi sõpru ning tuttavaid. Me saime näha imelisi õpetajaid, olla nende käe all täpselt sellised, nagu me oleme. Õppida, õppida ja õppida. Need aastad on olnud imelised. Ning kokkuvõttes
tahaksin tänada kõiki, kes on andnud oma panuse meie teekonnale. Aitäh! Sõna saab õppe- ja arendusjuht Küllike Pedaste. Kool. Koht, kus erinevatel osapooltel, õpilastel, lastevanematel, õpetajatel, aga ka teistel kooli- ja hariduse sõpradel on väga oluline koostöine roll igapäevaselt ühiste eesmärkide nimel toimetada. Nüüd, kui saadame teele 33. lennu ja lõpetajad liiguvad igaüks ise oma radapidi, lõpeb ka paljudel lastevanematel igapäevane seotus meie kooliga. Siin kohal on meil suur rõõm tunnustada ja tänada inimest, kes on olnud aktiivne kaasarääkija väga-väga palju aastat meie kooli igapäeva tegemistes, olles sealhulgas viimasel 2 õppeaastal meie kooli hoolekogu juht. Tartu Kivilinna kool tänab ja tunnustab Airin Treimen Kiveste, Kivilinna kooli hoolekogu juhtimise, hea koostöö ning kooli arengu toetamise eest. Suur, suur, aitäh!
Hea 9. D. Te olete nagu ühe käe üks sõrm. Üksinda see sõrm ei teeks midagi. Noh, võib-olla vibutaks natukene kellegi suunas, aga see ei loe. Aga kui kõik need teie lennu viis sõrme pigistada rusikasse, on tugevus missugune. Selles klassis, teie klassis on palju vahvaid inimesi, kellega on minul ka au olnud koostööd teha. Aga eriline tänu sulle, Laura. Ja suur aitäh sulle, Eva. Te õpetasite ja kasvatasite ka mind. Aitäh. Ja et kõik see siin oleks praegu ainumas ja kordumatu, palume teid head lõpetajad ühisele klassipildile. Kaasas lill ja lõputunnistus. Nõndaks. Ja kuna te olete selle kahe rekordpäeva viimane klass, siis niisugune väga suur rõõmusõnum teile, et kõik need õhupallid, mis siin majas näete, et need on kõik teie. Nii et kui te siit välja lähete, siis või juba olete välja, sa tulete tagasi, siis palun võtke nad kaasa, lennutage õhku, laske tühjaks täpselt nii, nagu kellegi südametunnistus seda luba. Et nad ei jääks siia õpetajaid ootama. Nõndaks. Ja nüüd need toredad sõnad. Sellega on Tartu Kivilinna kooli 33. lennu 9. D-klassi lõpuaktus lõppenud. Kõigepealt saadame aulast välja meie lõpetajad ja seejärel saadame teid välja armsad pereliikmed turvalist distantsi hoides. Nii et palume püsti tõusta lõpetajate lahkumiseks. Ja nüüd on teie kord, head pereliikmed ja lapsevanemad. Kaunist suve ja olge tublid!